Ua npawg Xob Nroos, ua cas lub hav zoov no ntxim muaj phim nyuj vais tag npaum li los tsaus ntuj nti no xwb os, txaus ntshai luaj li. Koj puas ntshai na? Hav zoov ntsuab xiab, ntuj teb ntseg mus to li, tau luag. Ua yuav npawg Xob Lais, tej niag hav zoov no, wb tuaj ib hnub tav no niag pog Coom Khe twb tsis pom khiav, koj pheej yuav mus ntshai dab tsi os? Kuv tsis ntshai os. Tej niag no nim no neeg keej li keej, phim nyuj vais ces tuag tas os, phim nyuj vais tau luag nyob, koj pheej ntshai dab tsi lawm? Ob npawg Xob Nroos, koj yuav kom kuv tsis ntshai tau li cas mas, wb es dhia twb tsis txij duav na, phim nyuj vais ya saum tej ntsis ntoo saud na, los thaum twg mas ntsis ntoo qaug lais ti av, huab cua mas nplawm ntws xwb. Koj tsis hnov tej laus hais los, phim nyuj vais nqus ntshav xwb ho, lauj plab lauj hnyuv, ub tau luag. Txhob mus hais tias tsis ntshai os, nim no phim nyuj vais seej seej nws tsis hem neeg xwb ho, tuav tsis laib npe li. Ua yuav npawg Xob Lais, nim no tuas lees kuab keej li keej os, koj tsis tau mloog dab neeg dua los? Thaum twg muaj phim nyuj vais ces hu tuas lees kuab tuaj tuav xwb mog, koj ntshai tsaug. Koj tsis hnov tuas lees kuab lub npe los? Yam lawv mas cav nto moo lug xwb ho. Niaj hnub no mas txog twg los tsuas hnov mloog tuas lees kuab xwb, nim no tuas lees kuab keej lawm ho. Ua yuav, tej niag ntawd dab neeg xwb os. Tam sim no ces tus keej ces yog Ntxoov Yias lawm xwb ho. Ntxoov Yias thiaj txawm piav tau tuas lees kuab ne puas yog? Tuas lees kuab mas ntshe xyov pes tsawg tiam neej os. Tam sim no tus keej keej li ces yog Ntxoov Yias lawm xwb ho. Txhob ncauj ntau ntau tau kua haum, thiab hav zoov loj loj npaum no, kav tsij tsuag tsuag mus tsev tsam wb ntsib xau ces wb tau qe kauv txhais. Ua yuav npawg Xob Lais, cas koj yuav mus ntshai tag npaum? Kuv twb tsis tau xob txoob zog ne, koj ntsia kuv tseem zoo nrov ntxiag puas yog? Thaum twg kuv xob txoob mas koj mam ntshai mas, ntshai tag npaum thiab. Nim no tsis muaj lawm na. Koj tseem hnov qhov twg tias muaj phim nyuj vais hem neeg thiab na? Txij thaum wb yug los tsis hnov li os. Vaj Pov tawm 75 ces phim nyuj vais nrog Vaj Pov pais Meskas tas os. Txhob ntshai os. Ua npawg Xob Nroos, nej cov no tawv dhau lawm, nrog nej ntau ntshe tsis tuag ib hnub ntshe yuav tuag ib hnub li lauj. Tsis paub tias dab li dab xwb yus twb tsis pom, pheej yuav hais ntau luaj li. Tsev tau luag nyob lawm, pais tsev pais wb os. Tsis khwv, piav ntau ntshe tau kua haum. Hu yus hu yus, cas yuav mus ntshai lwj ntshai liam li koj na? Yog koj ntshai dhau lawm ces mus tsev los mas. Tsam ib chim ces koj ho kiag tsis taus thiab ces thaum ntawd ho tau mus nrhiav ntxhuav nrhiav ntxhw hu plig os. Li ntawd xwb, koj ntshai dhau ces pais tsev os.